الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Frer e ser, li vreman sagrinan pou mwa, pou mo fer sa video la. Nou, nou'nn aprann avek bann oustaz, avek bann oulama ki'nn ansegn nou toultan ki nou bizin ansegn labann krwayans, ki e Allah Rabbul Alamin, li existe san plas. Nou pa kapav dir Allah li existe dan enn plas. Nou pa dir Allah li dan enn direksion. Me nou kone dan nou kontex, finn ena sertenn dimoun finn mal konpran sertenn soz, e bannla, dan zot inkonpreansion, zot dir sertenn kiksoz ki pa bon. Nou tou nou konn realite de seki mo pe dir. E sirtou, nou a Moris, bann mizilman a Moris, nou bann anset finn sorti Lenn, finn vini, Bihar. Ok? Donk, kan nou bann anset finn sorti Lenn, finn vini, bannla, li normal ki zot pou ena enn latasman avek bann oulama de Lenn. Ou pa pou kapav deny sa. Ou pa pou kapav deny sa. Si ou deny sa, ou pa konn larealite. Wi, enn parti kapav pena latasman, me lamazorite, li pou ena enn latasman avek rasinn, vedir so sours, so bann anset kot finn sorti. Maulana Abdul Aleem finn vini, finn amenn mesaz de Ala Hazrat, finn transmet kot nou. Maulana Ibrahim Khushtar finn vini. Maulana Noorani finn vini. Tou sa bann alim la finn vini, finn fer zot travay. Kan lezot pa ti ankor vini, pa ti kone petet. Bannla inn fer travay, inn protez dimoun zot iman. E ena sertenn kiksoz ki bannla inn kite inn ale. Ala Hazrat so liv, liv de bann oulama, e parfwa ena sertenn diferans dan fason ki nou, nou konpran, vedir Ala Hazrat Maulana Abdul Aleem, e nou ki bann ki swiv li, e lezot bann shuyukh dan bann pei arab, par exanp. Li tre koni ke Ala Hazrat li ti Maturidi. Li pa ti Ash'ari, li ti Maturidi. Donk, la grande majorité de piblik a Moris, mem si zot pa kone, zot Maturidi, Bahar-e Shariat, enn liv Maturidi, sa. So premie volim, mo pe dir. Maturidi, text, right? Donk, nou pa Ash'ari, nou, nou Maturidi. E la, mo dir enn kiksoz ke dan sa kontex la, donk, kan ou vinn ver enn piblik Maturidi, e nou kone ki Maturidi osi bon, Ash'ari osi bon, nou ti bizin, kouma dir, ena enn apros de Maturidi plis pou ki napa met dimoun dan konfizion. Mo lopinion, se sa. Si enn savan ki Ash'ari, li al dan enn pei kot ena mazorite Maturidi, antoure avek Maturidi, donk, li preach Maturidi, right? Pou pena konfizion, pourvi dimoun la pa vinn Wahabi. Pourvi li pa vinn Wahabi. Par exanp, donk, o size de Al-Lawh Al-Mahfouz, kapav ena sanzman, pa kapav ena sanzman. Maturidi dir kapav ena sanzman. Bahrul Kalam inn dir sa. Parski li dir ou, Lawh Mahfouz, se enn kreatir, donk dan kreatir kapav ena sanzman. Wi, dan ilm de Allah pa pou ena sanzman. Bahrul Kalam mansione sa. Alor, ti mie explik akida la dan sa fason la. Mwa, mo panse li koumsa. Pou pa met dimoun dan konfizion. Li deza pe swiv enn trend, kontign sa trend la. Ok. Nou size pena nanye a fer avek seki nou koze Ash'ari, Maturidi, tou sa. Parski le size, an realite, la, nou pe vinn ver enn pozision de Ash'ari mem la. E seki drol, seki etranz, mwa, mo enn Maturidi, mo pa trouv okenn alim Maturidi finn dir ou ghair mutahayyiz, mo pa ankor trouve, petet zot dir. Me bann oulama Ash'ari, Al-Ghazali, Fakhruddin Razi, inn dir sa ki zot bann Ash'ari, e sertenn Ash'ari pe dir sa pozision la koufr. Inn met fatwa koufr lor mwa. E kan nou demann Sheikh, Sheikh dir non, li pa'nn dir se enn issue de koufr oubien pa koufr. Donk, eski sa bann zelev la, donk, zot pe koz san permision de zot shuyukh, de zot Sheikh? Ou dakor avek sa, ou? Abdul Mustafa inn nek explik Ruh ghair mutahayyiz, inn fini vinn kafir, pe konpar rouh avek Allah, naoudhu billah, kot linn presize dan so explikasion, linn dir rouh li ghair mutahayyiz, me sa pa vedir ki rouh li qadim, naoudhu billah, non, rouh li hadith, li enn kreatir, li muhdath, linn presize, li form parti dan al-alam, donk al-alam ki bann mutakallimin finn definir li par dir al-alam, se tou seki existe apar Allah, donk bann kreatir. Mo'nn presize, mo'nn dir sa. Kouma ou kapav dir mwa mo'nn fer koufr? Ok, mo pou vinn ver sa size la, la. Me mo pe montre ou, ou pe dir mwa dan Naat ki'nn dir pa direksion, ok, pa plas, tousala. Mo montre ou pa dan Naat sa, dan tex, dan liv akida, inn explik sa. E lerla, ou dir mwa, ki fatwa ou pou mete lor sa bann oulama la? Ok, si kapav, dir bann la kafir. Dir zot kafir. Dir li enn fwa pou tou. Abdul Mustafa inn fer koufr, selon sertin zelev. Me dir bann la kafir. E lerla, pou fini konn realite de zot, zot realite. Apar zot, personn pa mizilman. Zis zot ki mizilman. Ok, mo pou dir ou la, kisannla, kisannla. Lerla, ou nek koumadir tir fatwa la, entel inn fer koufr, entel inn fer koufr, entel inn fer koufr. Finalman, tou bann alim Lenn, Pakistan, tou kafir. Y a pa de mizilman. Pena mizilman dan Lenn e Pakistan. Sa tex ki mo ena la, la, sa se depi liv Faizan-e-Mehraj par Dawat Islami. Ladan mansione, li dir, "پھر مستویٰ سے آگے بڑھے تو عرش آیا۔" Zour sallallahu alayhi wa sallam, li'nn kontigne. Li'nn al apre Arsh e finn ariv, donk, li'nn depas mustawa, li'nn ariv ziska Arsh. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس سے بھی اوپر تشریف لائے۔ Li dir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn depas Arsh, li'nn al pli lao ki Arsh. اور پھر وہاں پہنچے جہاں خود کہاں اور کب بھی ختم ہو چکے تھے۔ E li dir Huzur sallallahu alayhi wa sallam finn ariv dan, aster ki mo pou dir ou, mo'nn dir enn plas ki pa plas pou dimoun konpran ki mo pe koz sa, li form parti dan lakreasion, sa osi, mo pa kapav dir, ok, li irasionel, korek. Mo pa konn koze, mo pa'nn al lekol. Tradir li oumem. پھر وہاں پہنچے جہاں خود کہاں اور کب بھی ختم ہو چکے تھے۔ Li'nn ariv laba, kot, کہاں, vedir plas, e کب, letan, ختم ہو چکے تھے, ti fini. Li'nn ariv laba, kot pena plas, pena letan, zamana. کیونکہ یہ الفاظ جگہ اور زمانے کے لیے بولے جاتے ہیں۔ Li dir parski sa mo کہاں e کب, plas, kote, e kan, servi pou plas, makan e zaman, اور جہاں ہمارے حضور انور صلی اللہ علیہ وسلم رونق افروز ہوئے، kot nou Rasoul finn arive, وہاں جگہ تھی نہ زمانہ۔ Kot nou Rasoul finn arive, pa ti ena plas, pa ti ena letan, اسی وجہ سے اسے لامکان کہتے ہیں۔ Text Dawat Islami sa, e se bann gran oulama, bann oulama ki'nn ekrir tafsir an 10 volim, bann oulama ki'nn fer komanter lor Sharhul Aqaid sa, bann oulama ki'nn fer komanter lor Usul Shashi, bann oulama ki'nn fer komanter lor Usul Munawara, Munawara Rashidiya an arab, bann oulama ki'nn fer komanter lor Nourul Anwar, bann oulama ki'nn fer komanter lor bann liv mantiq, Mirqat, et cetera. Se sa bann oulama la ki'nn ekrir. Pa bann ki zis konn Naat, tousala ki'nn ekrir sa. E Dawat Islami, donk, li antie lemond. Koufr sa, ki ete sa, dir mwa oumem. Alor, si li pa koufr, kouma dir la pou explik dimoun dan enn fason ki dimoun la pa tom dan koufr, li pa al panse ki Rasoulullah finn ariv, donk, li dir, inn ariv dan enn plas kot pena plas. Ale, sorry. Inn ariv kot pena plas, kot pena direksion. Me Allah existe san plas, san direksion. Be la, si sa dimoun la, li al panse, kouma dir, mo pa kone mwa, ena hulul, ena sa bann kiksoz la, li al tom dan koufr. Ki nou fer pou protez sa dimoun la kont koufr? E deziem, ki nou Kouma nou konsider sa text la? Aqida koufr oubien pa aqida koufr? Nou kontigne. مسئلہ یہ ہے, ok. La, se Mufti Ahmad Yar Khan Naeemi, so liv Shan Habib ur-Rahman, pa Naat Sharif sa, liv sa. Li dir, حضور وہاں گئے جہاں کہاں ہی ختم ہو چکا تھا. Nou Rasoul finn ariv kot pena plas, pena letan. Pa Naat sa, hein, so liv sa. Linn ekrir enn liv, kot linn pran bann ayat Koran, ki'nn koz konsernan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e apre, linn, kouma dir, linn explik sa bann ayat la. Mufti Ahmad Yar Khan Naeemi. Ki fatwa lor Mufti Ahmad Yar Khan Naeemi ou pou done? Mo kontigne, Ala Hazrat so papa, Mufti Naqi Ali. Mufti Naqi Ali, li dir, kot Rasoulullah finn arive, نہ وہاں پردہ تھا، نہ حجاب، نہ زمان، نہ مکان. Kot Rasoulullah finn arive, pa ti ena zaman, letan, pa ti ena makan. Ala Hazrat, so papa kafir. Li ne dan lakaz kafir. Mujassima, mushabbiha, ki pa metriz aqida. Li mufti, me selman li pa konn aqida. Li rais mutakallimin, rais mutakallimin. Vreman, li ti koumsa, Ala Hazrat so papa, me li pa konn aqida. Ghazali-e-Zaman, Allama Sayyid Ahmad Saeed Kazmi, ki Maulana Noorani ti ena respe pou li. Li dir, Huzur finn ariv dan enn plas, right, linn ariv kot pena plas, vwala. Pena plas. Maulana Noorani, donk, ti ena respe pou enn kafir. Maulana Noorani ti konsider li enn gran alim. Maulana Noorani pa'nn konsider li kouma kafir, li'nn konsider li kom enn alim. Me respe enn kafir. So ruling ki ete, Maulana Noorani ki vini alor, e bann mourid ki nou ena la, bann la ki ete musalman, oubien mo dir mwa. Ok. Fatawa Razviya, mintnan mo montre ou. Mo pa pe montre ou Naat. Mo pe montre ou liv Ala Hazrat. Ala Hazrat so liv ki paret dan Fatawa Razviya, vedir so liv vre ki'nn paret ladan. Bann la inn kolekte tou, inn mete dan Fatawa Razviya, volim 30, paz 21949. Ala Hazrat li dir kler ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn ariv ziska lamakan. Kouma li explik lamakan? Li dir لامکان یقیناً فوق العرش ہے. Lamakan, li lao Arsh. E li dir, donk, عرش تک منتہائے مکان ہے. Li dir Arsh la makan termine. اس کے آگے لامکان ہے, devan, apre makan, ki Arsh, ou Ala Hazrat, donk li dir, apre sa, li apel li lamakan. اور جسم نہ ہوگا مگر مکان میں. E Ala Hazrat dir enn lekor li pou res zis dan makan. تو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم جسم مبارک سے منتہائے عرش تک تشریف لے گئے. Li dir avek so lekor linn ariv ziska Arsh. Avek so lekor linn ariv ziska Arsh. اور روح اقدس نے وراء الوریٰ تک ترقی فرمائی. E Huzur so rouh ki finn kontigne apre. E ki apre, Ala Hazrat dir sa se kelke soz ki nou pa pou konpran so realite. Li dir, جسے ان کا رب جانے جو لے گیا، پھر وہ جانے جو تشریف لے گئے. E sa nou pa pou kapav konpran. Ok, me Ala Hazrat inn explik sa. E mo ti explik sa dan mo video. Mo ti explik sa dan mo video. Me kouma ou kapav dir aster ki pe insinie inn fer Miraj avek rouh? Kot mo'nn dir sa? Eski li pa'nn dir inn ariv ziska Arsh avek lekor? Sa argiman banal la ki li vinn fer ladan? Sorry pou mo langaz, me ki li vinn fer ladan sa? Fer krwar ke pe dir Miraj avek rouh, inn ariv sa plas la avek rouh. Non. Mo'nn dir Miraj se avek lekor. Me sinpleman, konsep de lamakan, sa, kouma pou konpran li? Kouma pou evit fer takfir de sa bann oulama la la? Ki pou arive la? Nou les tou musalman Moris vinn kafir. Musalman Lenn, Pakistan, tou kafir. Pa kapav, kouma dir, rod enn ti interpretasion, mem si lavi la, li pa lavi de mazorite, Me enn ti interpretasion pa kapav rode pou, koumadir, donn li enn bon interpretasion, explik dimoun la vre krwayans konsernan Allah pou sov zot iman. Tousala pa posib. Tousala pa posib. Ala Hazrat, dan so liv, limem, linn koz konsernan Lamakan. Mo montre ou la. E linn koz san direksion, san plas. Vwala. Huzur sallallahu alayhi wa sallam inn ariv kot sa, جو عالم کا آخری کنارہ ہے، جس کا بور de liniver, کہ وہاں نہ مکان ہے۔ Linn ariv kot pena makan, pena jiha, pena nishan, pena nam. Ala Hazrat inn dir sa. Ala Hazrat kafir, Ala Hazrat inn ekrir sa. Dan Fatawa Razviya mansione. Mansione, li dir, عرش اور کرسی سے آگے گزر گئے۔ Huzur sallallahu alayhi wa sallam inn depas Arsh, inn depas Kursi, اور مکان و زمان سے اوپر چلے گئے، linn al lao makan e zaman. Mo pa pe sit Naat Sharif la, mwa. Me Ala Hazrat la, linn fer koufr oubien li pa'nn fer koufr? Ki ou pe dir? Mo'nn mal konpran so naat, korek? Kouma nou explik sa la? Alor, lerla, mwa, mo dir, Ala Hazrat inn explik li an term Rasoulullah, so roh ki'nn ale. So roh finn ale. E so roh sa lerla, dan lamakan, li ti ghair mutahayyiz. E eski nou ena enn lavi koumsa? Wi, nou ena. Nou ena. Alor, odebi, inn dir forseman, jawhar, li forseman dan makan. Apre, lerla, nou'nn sit text de Imam Fakhruddin Razi. Ok? Imam Fakhruddin Razi, so liv Usuluddin, liv akida sa. Imam Fakhruddin Razi, kan li explik kelke soz, donk, kikenn kapav refite? E kan nou'nn sit sa mintnan, alor, ena li la, ena li dan tafsir de Imam Fakhruddin Razi, volim 1, Mafatihul Ghaib. E ki sa, mo pa panse kikenn pou kapav dir ki li fabrike, li mawdou. Kifer mo'nn sit sa? Eski mo'nn sit sa e mo'nn dir ki Imam Fakhruddin Razi finn dir ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn al dan lamakan? Kouma mo'nn dir sa? Kifer seki mo pa dir, ou rod met sa dan mo labous? Mo pa'nn dir sa, mwa. Zame mo pa'nn dir sa. Koumsa mem, ou dir, mo'nn dir roh finn ale, donk, pe favoriz lopinion de bann egare. Kouma mo'nn dir sa? Mo'nn dir avek so lekor linn ariv ziska Arsh. Sinpleman, sa bann oulama Lenn la, kouma inn explike, Ala Hazrat finn explike, kouma nou pou konpran sa enn fason ki li, kouma dir, li dan kad din, li pa kontredir akida. Dimoun la pa vinn kafir. Se sa mo maksad. Se sa mo maksad. E apre, bann zelev pe vinn dir mwa kafir. Mo'nn fer koufr. Donk, mo'nn prezant Imam Fakhruddin Razi. Mo ti sit Imam Ghazali, ou dir mwa liv la fabrike, korek? Ena ankor liv pou Imam Ghazali ki'nn mansionn sa. Me mo pa'nn pran li laba. Mo'nn pran depi enn liv ki, petet, li'nn ariv kot nou d'une manière mutawatir, setadir nou konn li d'une manière mutawatir, se liv de Imam Fakhruddin Razi mem sa. Parey kouma nou kone enn pei kot nou pa'nn ale, donk lepok lontan, bann la ti pe dir Lasinn existe. Eski Lasinn existe malgre nou pa'nn gete? Wi, parski nou'nn gagn li d'une manière mutawatir. Imam Fakhruddin Razi, rahmatullah alayh, dan so premie volim, dan so tafsir, li dir, اعلم أن الموجود إما أن يكون واجبا لذاته, kiksoz ki existe, right, mawjoud, existan, swa li wajib, donk li pe koz, donk li wajibul wujud, oubien li mumkinul wujud. Alor, swa donk, li existe dan enn fason wajib. Donk, nou konpran, vedir so linexistans li inposib, right? Oubien so lexistans li posib e li kapav existe, li kapav pa existe. Right? Donk, seki wajibul wujud, se Allah Rabbul Alamin faqat. Selman Allah ki wajibul wujud. Nou tou nou dakor lor la. Alor, li dir nou, wa ammal mumkin li dhatihi, an seki konsern seki mumkin, donk bann kreatir, alor sa, finn apel li tou kiksoz apar Allah, inn apel li mumkin al-wujud, e sa se al-alam, sa se seki bann oulama finn apel li alam, ok? Donk, al-alam pou bann oulama, se tou seki existe apar Allah. Answit, Imam Fakhruddin Razi, li donn nou kifer finn apel alam, alam, pa pou rant ladan. Answit, get ki li dir la. Idha arafta hadha, li dir kan to'nn fini konn sa, fa naqul. Fakhruddin Razi pe dir, kullu ma siwa Allah ta'ala imma an yakun mutahayyizan wa imma an yakun sifa lit-tahayyuz wa imma an la yakun mutahayyizan wa la sifa lil mutahayyiz. Li diviz bann kreatir an trwa. Li dir, swa kreatir la li pou mutahayyiz, li okip enn plas, right? Vedir, li, right? Donk, li enn jawhar fard, li pou explik sa anba la. Right? Li pou enn jawhar fard ki exist dan enn tahayyuz, oubien li pou enn jism ki, selon Imam Ghazali, rahimahullah, li konpoze de omwin de jawhar. Alor sa, li pou existe dan enn tahayyuz, mutahayyiz. Li pou existe qaim bi nafsihi. Oubien, wa imma an yakun sifa lit-tahayyuz, oubien lil mutahayyiz. Oubien, li pou deziem tip de kreatir, se ke deziem tip de mumkin, se li enn sifa de enn mutahayyiz, right? Li enn sifa de kelke soz ki existe dan enn tahayyuz, dan enn plas. Parey kouma exanp ki ti done, se kouler. Right? Kouler, li enn arad, right? Li enn sifa. Kouler dan limem, li pena, kouma dir, enn zat pou limem. Li existe dan enn lot kiksoz. Answit, Imam Fakhruddin Razi dir, wa imma an la yakuna mutahayyizan wa la sifa lil mutahayyiz. Oubien, trwaziem tip de kreatir, se ke sa kreatir la, li pa mutahayyiz, li pa existe dan enn plas, e ni li enn kalite de enn mutahayyiz. Donk, li pa arad osi la. Li existe san plas, san direksion. E la, la, Imam Fakhruddin Razi, get ki li dir, amma thalith, wa huwa al-mumkin, mumkin, kreatir, alladhi la yakun mutahayyizan wa la sifa lil mutahayyiz, fa huwa al-arwah. Trwaziem tip la, se enn kreatir ki li pa mutahayyiz e ni li sifa de kelke soz ki mutahayyiz, e sa se arwah, rouh. Imam Fakhruddin Razi dir sa. E enn lot plas, Imam Fakhruddin Razi, rahmatullah alayh, donk la, se volim 19, paz 115, dan Tafsir Kabir, Mafatihul Ghaib, get ki li dir la. Ok? Tou seki existe apar Allah, donk li mutahayyiz oubien li melanze avek seki mutahayyiz, donk li sifa. Ok? E li dir, parmi bann kreatir ena, walladhi la yakun mutahayyizan wala halan fihi. Donk, parmi bann ki existe kreatir mem, ena bann kreatir ki li pa mutahayyiz, e ni li enn sifa de mutahayyiz. E li dir, wa hadha al-qism al-thalith lam yaqum ad-dalil albattata ala fasad al-qawl bihi, bal ad-dalail al-kathira qamat ala sihhat al-qawl bihi. Ki li'nn dir la? Mwa, seki mo'nn konpran, li posib mo'nn mal konpran, ou kapav explik mwa, me seki mwa mo'nn konpran, li dir konsernan sa trwaziem tip, ki ena bann kreatir ki existe, ki li ghair mutahayyiz, sa trwaziem tip la, pena okenn dalil ki finn kapav etablir ki prouv sa lopinion la pa bon. Okontrer, li dir ena boukou bann dalail ki prouv lotantisite oubien correctness de sa lopinion la. Fakhruddin Razi pe dir sa. Alor, mo redir, li, so lopinion a li, nou kapav pa dakor avek sa lopinion la. Boukou bann oulama pa finn dakor. Me selman deny sa lopinion la mem, li pa bon. Li pa bon. Antan ki enn ansegnan ki metriz akida bien, ki'nn aprann avek transmision oral, nou bizin konpran sa otan la ke aster sa dounia la finn vinn enn global village. Nou bann zanfan, pa zanfan, me bann adilt ki pe aprann avek nou, zot gagn informasion fasilman azordi. Alor, si nou, nou pa konn sa lopinion la, oubien nou kone, me pou nou se koufar, e nou al montre sa nou zelev, be nou zelev ki pa konn Imam Fakhruddin Razi, li kapav dir Imam Fakhruddin Razi inn fer koufr. Inn fer koufr. Konpran? E Imam Fakhruddin Razi, ki li reprezante dan Ahlus Sunnah wal Jamaah, tou dimoun kone. Tou dimoun kone, tou bann shuyukh kone. Personn pa pou kapav nie sa. Wi? E li dir sa trwaziem tip la mem, se arwah, rouh. Mo ena ansam avek mwa la, Tashnif. Ok, mo montre ou. Tashniful Masami'. Wi? Alor, se enn liv de Imam As-Subki ki finn et komante par Zargashi. Sa bann non la mem dir nou tou. Mo pou al introdwir sa bann oulama la, se bann gran oulama. Li dir nou mem zafer, الموجود الممكن إما أن يكون متحيزا أو صفة للمتحيز. Ti fot de ekrir sa. أو لا متحيزا ولا صفة للمتحيز. Li dir nou mem zafer. Bann kreatir, mawjoud, mumkin, kreatir. Swa li mutahayyiz, swa li enn atribi, enn kalite de enn mutahayyiz, oubien li pa mutahayyiz. Alor, al-awwal se al-mutahayyiz, thani se bann a'rad, ok? Par exanp, lawn, kouler, tou sa, gran, tipti, deplasman, tou sa la se bann a'rad. E trwaziem, li dir, هو ما ليس بمتحيز والصفة له هو الأرواح. E trwaziem tip de kreatir, se enn kalite kreatir ki li pa mutahayyiz e li pa kalite de enn mutahayyiz. E donk sa se arwah. Apre, li donn nou Imam Fakhruddin Razi, ankor kot li explik sa dan liv, vwala, Al-Matalibul Aliyah. Referans la, la. Mo'nn download liv la, mo'nn gete vreman li koumsa mem laba. Konbien liv nou pou site? Konbien liv nou pou site? Eski sa li ti difisil pou konpran? Eski sa li ti difisil pou konpran? Mo maksad ki fer mo'nn fer sa lot video la, mo maksad pa kler? Ki mo'nn oule tir dimoun depi seki kapav amenn zot ver tashbih, tajsim. Mo maksad pa ti kler? Ti bizin tire mem mo manzet? Ti bizin mem avoy fatwa koufr lor mwa? Ti bizin dir mem, koumadir, li pa metriz sians akida, li bizin aprann sians akida avan koze? Be ou, ou'nn koze la, ou pa ti kone sa pwin de vi la, la? Mwa, mo enn Maturidi, mwa. Sa Ash'ari sa, be ou pa ti kone ou? Si kikenn vini dir ou la, Fakhruddin Razi finn, koumadir, li finn prouv lexistans de kreatir ki ghair mutahayyiz, ki fatwa ou pou done? Ok, ou kapav dir li, li'nn fer erer, mo pa ena mem lopinion. Sa ok, pena problem lor la. Me selman, li demann ou, Fakhruddin Razi, ki erer inn fer? Ki ou pou dir? Se enn erer ki'nn amenn li andeor Ahlus Sunnah, oubien se enn erer ki'nn amenn li andeor Islam? Ki ou pou dir? Donk, vwala. Allah Rabbul Alamin, li konn ki ena dan mo leker, e mo'nn donn mo explikasion. Seki mo'nn dir, se samem mo'nn dir, mo pa'nn dir plis, mo pa'nn dir mwins, pa azout mo dan mo labous. Non. Ok? Donk, vwala. Allah pou ziz nou zour Qiyama. Mersi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.